Okay. Phung kaham naidi siyari tini phung miya phungni simi siyari khlaijak hwnkhe ang miya o video chakya tini video chakha pura siyari bangmani ekdom maising kwchangma hai wng tongkha naidi. Kwchangna khe kwchangya do, siyari khe kwlaio. Kwchangna khe kisa phano kwchangya. Siyari khe bangmani ekdom maisingni siyari wng tongkha. Oi, eko berai laio borok khoroknwi khe. Odong ta thang phai. Phai de. Odong but tongo, but, but. Tani phaiya? Ta thangdi babu. Mama phai. Thwnglai tero phungai khe obo se, tongde tongde khe bulai laio, manwi sek laio. Ahai mamang. Rwkhangai tongkha. Tini hwnkhe chwng chakhwi mui bai mai chanai tei dalo, dalo wngkha nai dalo swnamwi tongwi naidi obono rwgwi laksu khainai hwnkhe chini style khaiwi hwnkhe obo o dalo norok side sini naidi chwng khe obono chao norok bo da cha comment khe sadi obo ahai colour. Hwnkhe obo khao sido khaiwi twi sebwi ma khibi hwnkhe thoksugo ekdom laksu khaikha hwnkhe. Hwnkhe norok bo chai naidi thokjak suknai siping bo rwnai o jaga o. Hwnkhe laksu bujikha na bwle norok chwng chini kok bai laksu hinta. Hwnkhe norok kok bai hwnkhe mosdeng bo hinkha na. Hwnkhe ani bwsai chwng kok bai ta. Hwnkhe chini kok bai hwnkhe laksu hino, hwnkhe chwng tabuk abono laksu khainai. Hwnkhe norok nai tongdi bahai khe khai. Rok dalo rok muya rok swlamwi songbaikha hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk khai ani wok no rwna tukha ta dalo bwlai bai o muya bukur. Hwnkhe watwi bo pura phai tongo sek sek. Watwi tamo hinai obono kisa kisa khe phaimani watwi no obo ang maya. Hwnkhe ahai khe je phai tongo watwi. Wok sakai si thangkha. Dalo bwlai bai muya bukur twi rw phaiwi chai tongkha ta eko watwi. Bangsa phaikha watwi tabuk khe. Ma khajik sinai. Sido khai tikhlai bai kana di. Sido khai tabuk khe tikhlaiwi obo hing wngna bagwi ton rwkha ta hwnkhe obo khe siping yokjak siping rwui khainai ta. Hwnkhe siping rwya khe thokya khe twi sebwi tongo ma hing wngwi dalo twi sebwi khibio kaham khe oroni ros. Wngkha kwkha ta kwkha sebwi khibio. Hwnkhe twi sepkha hwnkhe to aswk khaya wng thango. Hwnkhe abono dara taisa sepnai hino. Hwnkhe dara taisa sebwi kwran khe sebwi obono bulnai ta siping bai. Tai moso deng rwnai. Hwnkhe abono khai laksu wngkha hwnkhe tabuk. Obo chabaikha hwnkhe mai, obo khlaibaikha hwnkhe mai chasinai ta. Hwnkhe norok nai tongdi choya sak. Iko mai khul tujak ang. Hwnkhe tabuk khe dalok chai phunukgo norokno bwswk thokha. Siyari kwlaikha watwi thakha hinkhe naidi. Pura siyari dibor jora se siyari ongkhorwi tongkha. Maising kwchangma wngkha ta. Taklai doti da maising kwlaino sido. Tabukni simi se siyari ongkhorkha hinkhe. Naila. Ri twlangwi twi tukunani thang tongo chwng tabuk. Hi guys. Ijang se naidi. Chwng naidi bazaro thanglai tongo ani ma bai hin. Chwng bazar thanglai tongo hin. Hin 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 daktwi. Chwng bor thanai? Bazar. Bo bazar? Munu bazar. Hwnkhe chwng pujani dress painani Munu bazar thang tongo. Hwnkhe norok nai tongdi, chwng bahai ja dress painai. Chwngsa nai tongdi. Chini bazar rok joto phunuknai. Tho thangna. Gari kakha tabuk khai naigidi, gari o no chwng tabuk o chwrai rok se naigidi school o thanglaio, school ni student rok hwnkhe borok ni project swnamma naigidi nok se naithok khe swnamjak school o joma rwnai bo swnamo hwnkhe gari ongkhorwi first day hwnkhe oro hapkha o ani bwsajwkni chain kisa suna hinwi naigidi oro. Ni phurung naithok naithok khe swnamjak, hinkhe er pore hinkhe ani bwsano kisa chocolate wngkha khankha, tamo juice khankha, hinkhe tei cake kaisa paina kha, hinkhe oro khe ri dukan naigidi kurti chikon tei oro khe kurti bai suit naithok naithok wng tongkha, hinkhe ma naikha ta ang kisa no hamjagwi. Tei chikon tei rok khai naithok cha rok wng tongkha, norok bo da naithok jakha comment khe sadi. Taram. Eko ri dukan naidi bangmani borok khe kwrwi bazar bar ya ni bagwi borok kwrwi bazar bar phuru hwnkhe borok bango masa mangnwi phai tong tai ri rok paina bagwi hinkhe eko. Eyang side o bo borok gilama phaio, tophano tini phailiya, hwnkhe tabuk khe kaisa ani bwsa thuka hwnkhe bank o, o baisongno naisingwi tongo, nogo thana bagwi borok bo thana pho, hwnkhe nai tongdi norok. Ni buphang kwtalni bwthai chwng chagana swkang. Obo khai, obo buphang kwtalni bwthaino, obo khai bwirok chabaikha, obo bui twlang chabaikha. Chwng nogo kwrwi songni ta, hinkhe chwng tabuk khai chai nainai thoda thok thokya. Khukbaikha do mobile ani wngkorok camera rok video rok khainai kwrwi bwla ang sujung chwng khe khukbai taisa wngkorok khaikha ta naidi pura kotorma hilikma pura. Ang tabuk phekagwi phunuknai. Ei, pok tongkha bwla. Thogo. Jambura kothok jatse. Hai chaphaidi norok sab chanai. Buphang ta chini jamburani. Tinta ba chaita thaijak ta, thaijak khe sabjani first tini bwthai chai phaikha. Hinkhe kotor ta sob theke swkang munmani bwthai no khe bui chabaikha ta. Hinkhe tei tinta tongkhna.